Este es el sonido más fuerte del universo. Antiguamente se creía que la erupción volcánica del Krakatoa en 1883 era el sonido más fuerte que el ser humano había escuchado en todo el universo. Mejor dicho, el que se había registrado. Vamos a escuchar cómo sonaría. Pero en realidad el sonido más fuerte del universo proviene de la colisión, no de la fusión de dos agujeros negros. Y aquí te voy a enseñar cómo suena. Esos dos agujeros negros son 30 veces más grandes que el tamaño del Sol, para que os pongáis un poco en perspectiva de lo grandes que son. Las ondas gravitacionales, los científicos lo transformaron en ondas sonoras. Tienes que pensar que la energía que provocó es de 50 veces más fuertes que cualquier estrella observable. ¡Una locura! Y así es como suena. Escucha. Vale.